Pada awalnya, para anak babi hutan ini sepertinya tak menyadari jika nyawa mereka dalam bahaya. Barulah setelah berlari untuk menemui induknya, mereka tiba-tiba saja diserang oleh elang saat menyeberangi jalan. Salah satunya pun bernasib malang karena tertangkap oleh elang. Berusaha melakukan perlawanan pun sepertinya juga akan sia-sia karena cengkraman elang sangatlah kuat.